đaŏ. Ƀơi ta thâo hmâo Ơi Adai, ta thâo ƀuh Ơi Adai, ta lĕ hmâo Ơi Adai. Yua ta thâo krăn hmâo Ơi Adai lĕ. Ta thâo krăn hmâo Ơi Adai, ta hmâo. Kơnang ƀơi lŏn tơnah anai ta ƀuh, hmâo mơnơ̆ng ta ƀuh, hmâo mơnơ̆ng ta thâo ƀuh. Ră anai ƀing ta ƀuh mơ̆ng angin. Ƀuh. Thâo ƀuh angin, samơ̆ hmâo angin mơ̆? Hmâo. Hmâo angin. Pơ̆k ƀing ta kơ yŏk tâo yơh. Ta thâo krăn ñu. Pơ̆k kơ yŏk tâo yơh. Truh pơ drơi jăn ta. Laĭ thôi. Ăp. Laih anŭn ñu ngă kơ kyâo. Pơ̆k. Pơ̆k. Ta kơ, pơ̆k gơi. Krăn ñu, angin ñu. Ơi Adai kơ ta. Pran jua ta. Ơi Adai ƀing ta đĭ čăm ƀing ta. Čuăn kâo kơ ƀing ta hmâo bơni kơ mục sư. Kâo ta anai, čang kơ kâo hmâo tŏng tiă. Tŭ pơmĭn mơ̆ng pran jua kâo čang kơ pơjing. Sang Ơi Adai ta, ñu tăng, ñu čăp, ñu đĭ. Anŭn djơ̆ tui hăng tơlơi anai jing tơlơi pơtô hmâo, thâo kơ rĭm čô ƀing ta, mrô sa kơ čang kơ ƀing ta čang kơ ta mŭt mơ̆ng đĭ. Mrô dua, kâo kiăng rơkâo kơ ƀing ta, kiăng kơ Krist dơ̆ng mŭt amăng ta. Dua tơlơi anŭn, ta mŭt amăng Krist, Krist mŭt. Kâo kiăng kơ ƀing ta mŭt amăng Krist đĭ. Tui anai anai ƀing ta mŭt amăng Krist có nghĩa là ta dŏ kơ rơngiao, ta mŭt pơ sang. Ta dŏ kơ rơngiao adih anŭn pơjă djơ̆ ta mơ̆n, angin djơ̆ ta mơ̆n, ta hăng tơlơi tơnap tap, tơlơi ƀu hiam klă, kơ ta soh. Ta dŏ kơ rơngiao adih anŭn, pơ̆k ta pha, sang ta pha, tam ta pha, mơnư̆ ta pha. Kơnung djuai ta. Ta mŭt amăng Krist, rŭ ta mŭt amăng sang anai. Ƀing ta hơpŭ sang yơh, sang kơnung yơh ta. Sang djuai yơh. Ta mŭt hơpŭ sang anai. Dah ta huă asơi, ăm mơ̆n. Ta ƀơ̆ng añăm, ăm mơ̆n. Anŭn tơlơi rŭ kơ. Ta mŭt amăng Krist. Ƀing ta sa tơlơi yơh. Ta sa amĭ ama yơh. Lĕ ta mŭt amăng Krist anŭn ta či pơnong yơh, amai yơh. Gih mĭn tơ anŭn tŭ kâo kiăng yơh. Mŭt rŭ kơ ta mŭt sa pŭt sa. Lĕ ta tla yơh kơ tơlơi rŭng răng rơngiao. Tơlơi pơdjơ̆ ta ƀu hmâo tŏ tah. Tơlơi soh sat hmâo. Ta mŭt amăng anai, ta lĕ pơiă thâo pơiŏng thâo kreh răng mŭt rŭ kơ ta tŏ tah. Ta dŏ amăng pŭt sa. Ta dŏ amăng tơlơi Ơi Adai wai lăng. Ơi Adai wai lăng ta. Pơgop ta. Či ta lir rŏ ta, lir hĭ. Mŭt amăng Krist anai. Kâo kiăng kơ sang Ơi Adai ta anai. Wơ̆t ƀing khua sang yang ta anai. Mŭt hrŏm amăng Krist. Hrup hăng Nôê mŭt amăng ƀăng. Ia hơjan pơdjơ̆ ñu tŏ tah. Ƀu hmâo pơkah, pơdjơ̆ pơsao tui ñu dŏ kơ rơngiao dih ôh. Ta djik, ta kiăng dŏ. Kâo kiăng kơ anŭn, ta djơ̆, ta djơ̆. Ñu djơ̆ pơsao. Mrô dua kâo kiăng anŭn Krist mŭt amăng ta. Krist mŭt amăng ta, ñu ƀu hmâo pha ra ôh, hrup hăng apui lĕ Krist anai, ră lĕ kơting đe anai. Ñu mŭt amăng hrup ñu anŭn, ñu jak anŭn, ba. Hmâo Krist mŭt amăng pran jua ta, tơlơi bơngăt Krist anŭn, ngă kơ ta ba rah. Tơlơi hiam tơbiă. Tơlơi pơnong tơbiă. Tơlơi luă gŭ tơbiă. Tơlơi tŭ ŭn tơbiă. Ră anai ƀing ta aka drơi pơnăng. Yua Krist ka mŭt amăng pran jua ta ôh. Lĕ thâo, ñu, lĕ rơgơi, ñu, lĕ kơtang, ñu, hiam ñu. Samơ̆ hmâo Krist mŭt amăng pran jua ta. Ba nao kơ tơlơi hiam klă. Ba nao kơ tơlơi khăp. Lĕ nong, lĕ kirun, lĕ măt, lĕ nong, pơpĭ. Kâo kiăng kơ anŭn lĕ tui yơh. Gih kiăng lĕ tui. Gih kiăng mă tơ anŭn. Gih kiăng Krist mŭt amăng ta mơ̆n. Krist mŭt amăng ta, tơbiă rai tơlơi luă gŭ. Tơbiă rai tơlơi tŭ ŭn ñu. Tơbiă rai tơlơi khăp pơnong pơmĭn. Krist mŭt amăng pran ta. Ƀu hmâo Krist ôh dŏ amăng pran jua ta anai. Ƀu hmâo tim đen ôh, tui anai ñu thâo pơngiă. Ƀu hmâo điện anai tui ñu thâo đah. Đah mă kâo ruai. Kâo kiăng tơ anŭn, či kiăng mă tơ anŭn. Kiăng tơ anŭn čô lĕ kơ sang Ơi Adai ta ñu đĭ kơ. Sa ta mŭt mơ̆ng Krist, dua Krist mŭt. Sang Ơi Adai ta pơjing thành công. Anai ƀu thành công, ƀing thành công, thành công ñu. Ƀing thành công anŭn, ñu pơjing kơ tơlơi kiêu ngạo. Kiêu ngạo. Ƀing ƀu thành công anŭn, rơngot ning. Yua ngă. Anŭn lĕ đau lòng. Tơdah ta mơnuih lãnh đạo, ta ƀuh tơlơi anŭn ta. Kâo či hia, rơngot. Mục sư kâo pơ anai, pơ anai kâo ƀuh rơngot. Ñu mă bruă kơ Ơi Adai pơ anai hil mơ̆n. Sang Ơi Adai ƀu kum dŏ. Sang Ơi Adai thâo biă. Asâo ta čem nao ñu pô nao pơ sang tơ mơ̆ng ta ča, ñu luyện nao pơ anai. Asâo ta lui čem ñu, ñu tơbiă ñu kơpah pă. Ñu rơjang ñu, ñu tơŭ ñu prŏng. Lĕ kơ ta lui čem gơ̆. Čem gơ̆. Či asâo pă. Lĕ dơ̆ng ñu tơbiă kơ ñu kơpah pă, kơ thâo ƀu ƀĕ ană tê. Ơ Simôn, ană Yôhan, ih khŏk kâo mơ̆? Rông pia wai. Ơ Yôhan, ană Simôn, ih khŏk kâo mơ̆? Wai dăng pia wai. Ơ Simôn, ih khŏk kâo mơ̆? Khŏk wai. Đai rồi. Kâo thâo ih khŏk. Ih thâo, kâo khŏk ih yơh. Rông pia wai. Ơ, ih thâo rông. Ƀu hmâo hrăm tơlơi djai pơhiăp tơm ta. Pơtô tui ayŏng yơh kơ thâo mŭt. Lu wơ̆t ƀing sang jơnum đa lĕ ih pơtô ƀu mŭt ôh lơ wĕ. Ơ, ƀu thâo mŭt, lu pơpai. Lu pơngên ču anăn kah. Arăng pơtô tơlơi Ơi Adai mơ̆ng cụ thể đến trừu tượng. Arăng mơ̆ng thế gian anai, mơ̆ng lŏn anai truh Ơi Adai. Ta ruai tơlơi Ơi Adai, tơlơi ta thâo. Ông biết gian tánh rồi. Ƀu hmâo tơlơi pơtô mơ̆, tơlơi hil, tơlơi anŭn. Ta nưng tŭ mơ̆ nghiên cứu, kâo tơ jing, jing tơ kâo, mơ̆ nghiên cứu. Năm nay thì Arăng ƀu kiăng ta, arăng kiăng kơ ta jing asâo. Ñu pah mă kiăng kơ ñrăng. Čem anŭn mơ̆ng ih dŏ nao pơ suaih. Wĕn kơ hlâo. Tơ arăng rai kơ, rai kơ sŏp băk kơ. Glĕ kơ tăp wĕn. Rồi. Kâo mơ̆ mục sư, kâo rơngot, kâo tơña. Rơngot lŏ. Yơh, yơh, anŭn ñu. Ñu kơ ta rai lĕ. Yơh, lĕ brơi kơ sang Ơi Adai anai kâo mĭn. Ngă sang giŏng lĕ. Anai tŭ klâo phŏng, anai tŭ anai ngă. Kâo lĕ pioh ƀing sơdai ngă. Năm tah. Ha, tơm tê. Ngă tơdron giŏng lĕ. Ngă čơlian giŏng lĕ. Ngă tơdrong giŏng lĕ. Ngă kơ dŏ. Anai kơ lĕ ngày 20 tháng 5 anai, Tổng hội đăng cai tổ chức nhóm bồi linh phụ nữ tại địa điểm này. Đah prăk anŭn, đah kăk anŭn, đah hmâo sang tŭ jum anŭn. Prăk anŭn. Lĕ gih ngă giŏng anŭn ƀơi sang pĕp. Ai wan mă tŭ kơ anŭn ñu mơ̆ ngă hiam yơh. Ba čưng kơ anŭn pĕp. Kơ mơ̆ đeo klep sang. Yơh lah. Ƀing dŏ rai rai pơ anai. Ñu mơ̆ čơmen yơh mă sơi, ñu čơmen yơh pui. Anai anŭn ƀu hmâo, anŭn hmâo lĕ. Lĕ hiam ta lĕ. Ôi, đi nè nè. Ôi, tôi, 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 tôi. Tơ anŭn, ta ƀuh hĭ, ƀuh yơh. Anŭn ta ủng hộ, ta yơh lĕ, rồi. Kâo ngă kơ ñu. Lĕ dơ̆ng ta dơ̆ng yơh mơ̆ng thun 10, ta dơ̆ng hội xây dựng trụ sở dơ̆ng hội. Ta nhân dân anai. Sang Ơi Adai anai ka. Mă sang Ơi Adai anai yơh đa 50 nghìn. Ih, kâo hao tao. Yơh ngơ kơ mơ̆n 50. Đâu. Theo anai mơ̆n yơh. Tơm brơi sang Ơi Adai anai tổ chức từ thiện. Djru ƀing Việt Nam. Kâo lĕ kâo tha, kâo tha mơ̆ng kâo anai kâo yơh 200 nghìn. Kâo tơdah dua ră kâo 200 nghìn năng được 1 triệu ñŏm 5 đồng. Biă mơ̆n. Kâo 2 triệu 2 triệu, kâo tŏng hơn 50 hả? Mă sang djru prăk tơ anai hă? Ok, ok. Wĕ mă čăm yơh đơi. Nŏn yơh wĕ. Yơh dŭm thơ. Hội trực tiếp kơ ngă 150 nghìn. Ƀô. Ơi Adai thâo ƀơ̆ng lĕ. Ih thâo kơ Covid-19 anai. Covid-19 anai, lĕ čem, ih lĕ, ih lĕ mơi anai, anai, cách ly tập trung anai, lĕ ƀơ̆ng kơ ai, ƀơ̆ng ai, ih thâo kơ lĕ čem anai. Mơnuih pơ anai, ñu hrui tŭm pơ anai, ñu pơkiaŏ arăng anai. Tŭm čô pơ anai, ñu pơkiaŏ anai. Ta pap kơ ƀing mơnuih ñu arăng cách ly tŭm. Đa 1 triệu, đa 2 triệu, đa 3 triệu, đa 10 triệu, đa 15 triệu. Ƀing Đà Nẵng, tŭm čô ta Đà Nẵng, čô ta dŏ mơ̆ng Việt Nam anai. Tŭm čô ta Bình Định, dŏ Việt Nam anai. Tŭm čô ta Tuy Hòa, dŏ mơ̆ng ta anai. Gum lŏ ƀơ̆ng lŏ, blă ƀing, pơnăm mơ̆ng. Jrai hơi, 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 klao kơ thâo gô, kơ thâo nô. Sang Ơi Adai kâo hăng lĕ ih mơ̆ tơlơi gô mơ̆. Tơlơi pia rĭm ƀing ƀăn ču, 1 triệu, 1 triệu lĕ ta. Đaŏ kơ sang Ơi Adai ta 1 triệu. Arăng hơčâo arăng 20 triệu, 1 triệu. Mungkin ngă. Yua lĕ, ta čang mơ̆ lăp anai, čang mơ̆ dua čang ta čang. Ta thâo kơ mơ̆. Dua ta mơ̆ čang. Thâo ih hua. Lui ta thâo kơ mơ̆, mơ̆ sa, năng thŭk kơ. Yơh, wa, kơ klă yơh, kơ năm tŏk anai, mơ̆ năm anai, kơ năm tŏk anai. Kuan kơ lu wa. Ôm rê, ôm rê, ha thun tŏk. Kơ mơ̆ čang mă, kơ năng lĕ, ha blan kơ wăt, kơ blan năm tŏk, năm tŏk, mơ̆ lĕ lu. Kơ lĕ pă lĕ, lŏ biă. Ôi, nhớ yơh. Rồi. Lĕ čang kơ, lĕ kơ bruă pơnăm anai. Ih pơmĭn mă bruă pơnăm sĭt. Djăp kơ kuan ră anai hŏm, djăp kơ tơlơi lŏ, kơ dêh bruă. Mă djơ̆, tin lành anai dêh bruă, trŭn tơ kơ dêh sư̆ hŏm. Mă djơ̆ kơ đah anai pơtiă, pơtiă, ta kreh, ta kreh. Arăng mơ̆t bĕ lah, mơ̆t bĕ lah. Gơ̆ pơtiă, pơtiă wa, công an mă mục sư wa. Gơ̆ ta lĕ. Gơ̆ wa công an pơtiă. Ñu pơhlŭng ôh, ta ngă mơ̆n, ta pŭ kơ khua ta, kơ mục sư ta, kơ bác sĩ, giáo sư ta. Lu ta pŭ kơ Ơi Adai, ngă ư ang. Klă tơlơi ƀing ta đŏk, tơlơi anŭn kơ, đŭng lă kơ khua. Ư ang kơ Ơi Adai, yua kơ khua, ƀing mă kơ Ơi Adai thâo khăp yơh. Tơlơi anŭn ñu krah, ñu pơmă, thua kơ ñu, ñu hrup kơ ñu. Mơ̆n lah. Sư mơ̆n ih dŏ. Ti nao, ti nao, ti nao, lĕ, ti nao, ti nao, ti nao, ti nao, kơ kuan kơ ta ñu, kơ ta mâo mă, ta mơ̆ ngă doanh nghiệp kơ ta. Ta ƀu ngă kơ doanh nghiệp, ngă buôn bán lĕ, yơh ta thâo mâo prăk. Ră anai vô thưởng vô phú mà, ta ƀu buôn bán đâu. Bám ruộng, bám đất, bám rãi sông. Yơh ta thâo mâo prăk. Gộp. Đây là gộp tiền. Đây là ta sẽ, ta lĕ. Ta thâo, ta thâo. Ta thâo. Kông ti tâo, kông ti tâo, kông ti tâo. Lai ƀă. Lai ta thâo tŭ kơ anai. Ih, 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 ih. Pơmĭn ih tŏng tăn. Tơlơi pơmĭn ih pơmĭn, pơmĭn. Tơlơi pơmĭn kơ anŭn lĕ sa ôh. Ƀu hiam tăn à? Kơ Tŭ Thiên hơbôh. Ia Ba hơbôh. Măng Yang hơbôh. Măng lĕ kơ ba ñu lĕ. Drơ lĕ hŏk pơtĕng pul. Ƀu ăp biă kơ. Ƀing ta nô tơbiă mơ̆ng tơkĕ ta tơbiă mơ̆ng tơkĕ. Lĕ đe. Lĕ đe. Lĕ đe mă brơi, đe ngă. Ơi. Anŭn kơ čar đe, tơlơi kơ mơ̆ anŭn. Samơ̆ kơ mơ̆ đe, đe mơ̆ đe. Tương lai. Tơlơi pơmĭn anŭn pơnăp. Đe, đe, anŭn kơ čar pơmĭn čar đe lu. Đe ta mơ̆ pran jua tui. Mơ̆ anai mơ̆ anŭn, đe anŭn jăm tha anŭn lu, thâo ñu pơčih tui ñu. Ƀơi mơ̆ anŭn lu. Ƀu pơnai. Ôi. Mơ̆ gơ̆ anŭn, gơ̆ djru gơ̆. Ôi, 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 ôi. Mơ̆, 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 lu, mơ̆, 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 mơ̆. Ƀu ƀuh, anai sang ƀơi kơ, ƀơi kơ được, tốt. Mơ̆. Mơ̆. Ta tŭ kơ biă ta tŭ mơ̆ yơh. Được. Mơ̆. Cái đấy là mơ̆. Čar anŭn mơsĭ kơ jrao, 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 tốt, đi đe. Ước mơ pơnăp anai, ngă anŭn tui, ngă anŭn. Ước mơ Việt Nam, ước mơ Việt Nam, cầu nguyện mà, cầu nguyện. Cho. Ta lĕ kơ ta, ta sa tui yơh, hă? Kiăng xin là sang Chúa cho mà. Yuan lĕ thi thố tài năng. Tài năng ƀing ta, ƀing ta hmâo ta biă, ta ơi kơ ta hmâo, ta ơi kơ ta đi. Ñu mơ̆ ta pô sang, mă, mĕ, čơi, yŏng, ta ngă hmâo. Ñu kơ ta yơh. Tơm lĕ ƀing nong đaŏ ta, gah miền Bắc, gah Lạng Sơn, gah Cao Bằng Lạng Sơn, ƀing dân tộc Hmông, dân tộc Nùng, đaŏ kơ ƀing đảng viên sơ̆ lĕ nong đaŏ. Ñu ruai tơlơi đaŏ ñu mơ̆n. Ñu ruai tơlơi đaŏ, ñu kiăng kơ anŭn kơ. Ñu lĕ ta tơ anai. Blah Mi đuaĭ, blah Prăng đuaĭ. Ta blah tơlơi sŏk pŏng đuaĭ. Tơlơi sŏk tŭ kiăng kơ ta. Biă mơ̆n. Anai ƀing ta nao kơ Ơi Adai sŏk. Tŭ hưp ham, tŭ tham nhũng, tŭ tham ô, tŭ ngă tơlơi ta ta. Kơ jơ̆ kơ sao, ta ta Ơi Adai. Tăm čih tơ yŏng, tăm čih nong. Anai. Plih lŏ. Ñu thâo lĕ mơ̆n. Ta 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 mŭt mă plih lĕ. Tơ yŏng yŏng. Mơi ê yŏng. Ung kô yŏng. Kơ kiăng tơ anŭn. Bơni kơ, bơni kơ yŏng ta. Anŭn ta, ôi, đi nao phung anai. Yŏng lĕ anŭn. Hội đồng lĕ yau. Hội đồng lĕ yau, lĕ yau lĕ, kơ jrao. Ih anŭn lĕ, ƀing ơi khua anŭn ƀu djru, ƀu hmâo, ƀu djru mơ̆n. Tổng ty á, trưởng phòng 02 của công an tỉnh Gia Lai, để vượt qua cái này. Còn cầu là còn jrao mơ̆n. Yua lĕ anŭn mục sư, pap ñe, kơ jrao anai mă thu, arăng lĕ mă tăp yơh. Căn cứ rất mạnh. Yang kơ mơ̆, kơ thăn kơ anŭn mơ̆ tui yơh. Tui, kơ anŭn. Mơ̆ tui. Ñu lĕ tui yơh thành ra. Mơ̆ tui yơh. Kơ lĕ tui lĕ, ih kâo mơ̆ tui yơh, lĕ kâo khai tui yơh. Anŭn. Kơ lĕ thưa các vị thừa hữu, phương thức xây dựng xã hội chủ nghĩa nó có hai phương thức đó. Thứ nhất là xây dựng, thứ hai là bảo vệ. Hai cái đó nó không bao giờ tách rời. Nó khăng khít với nhau, nó hiệp tác với nhau, luôn luôn có xây dựng. Ih lĕ chính quyền yơh mơ̆ tơlơi tui, čih pơ mơ̆ tơlơi tui yơh. Čih pơ tác động, čih pơ hỗ trợ, čih pơ djru, čih công an, čih djru. Vừa là xây dựng, vừa là bảo vệ. Ta ta phép bảo vệ nó. Anai mơ̆ kơ lĕ pơ tui. Chính quyền tui, trung ương tui, mơ̆ pơ tui ah. Chúng ta sao cho thấy Ñu đŏng kua lĕ kâo. Mục sư. Ñu ƀu ñu thua, ƀu ñu thua, ƀu ñu đŏng kua. Mơi kơ lĕ mơ̆n lah. Lĕ dong mơ̆ mă hồ sơ, gih tiếp nhận hồ sơ cuối cùng anai. Ƀing nó Ủy ban Dân xã Giang Nam không tiếp nhận hồ sơ. Mơi kơ gửi cho ban trị sự tổng hội lĕ lah. Mơi kơ djru anŭn. Mơi kơ lĕ lĕ anŭn. Mơi kơ ngă kơ pơnăm lah. Kơ tê trung ương yơh, tê giáo hội yơh. Ông Đức trả lời cho con thế này. Lĕ kơ ñu mơ̆n, yua lĕ lĕ. Ô mục sư. Ƀu dưi ôh lĕ. Tơña ta tơña trung ương anai kơ mơ̆n ƀu dưi ôh. Anai tui anai. Mơi hmâo kế hoạch, hmâo biện pháp. Či tui anŭn mơ̆ anŭn, anŭn ngă kơ ia pơmŭn kơ anŭn. Ngă pơhiam kơ tui anŭn người mơ̆ ăt pran jua anŭn yơh. Tơčrơi người mơ̆ng pơnăm. Mơ̆ng tơlơi tình cảm anŭn yơh, ngă tình cảm anŭn yơh. Ta kê kơ pháp lý anai ñu ƀu ôh anŭn ta, ƀu ƀu căn cứ mơ̆. Anai ta ngă tình cảm, ngă pơhiam, ngă anai čuang, ngă anai ui, ngă pơhiam, ngă pơhiam, tơlơi. Ñu lŭk ia anŭn, ñu lơi ia anŭn, ñu pap ƀing ta kâo kơ mơ̆n yơh. Ñu ngă anŭn anŭn. Tơ mơ̆n anŭn ngă ƀu ƀuh. Ngă ia mơ̆ng ta pơčrâo. Ta kâo ta ta. Tơ ih mơi ia mă. Mă lĕ mơnuih mơnuih. Mơi ngă lĕ, ih tĭ ta ngă tình cảm dong mă ôh, ƀơi dêh dui. Mơi ia, năm hô ia. Tơ ta ngă tông, ih ta mơi phu ta. Ră či ngă tơ ia ăt lĕ. Ngă ia ăt tơ ia anai. Tơlơi lông lăng. Tơlơi lông lăng. Tơlơi lông lăng ta pran jua ta dong ta dong. Anŭn mơi kơ lŏ mơ̆n lah. Lĕ lah lah. Lĕ sau kơ wê, tô mơi Việt Nam, sa kơ mâo lah, mơ̆n lah. Mơ̆n lah. Ăt kơ jăk mơ̆n lah. Anŭn. Anŭn mơi tơ, mơi kơ tơ, tapi wê jăk wê tơ, gơ̆. Tapi jăk tapi ta lah lah, buat lah lah, jăk ni mâo. Mă lĕ trong ban lui mă. Mă Hoan lui lĕ. Hă, lah, ủy quyền brơi kơ ơi Răk. Ơi Răk kơ lah, ƀu dưi yơh. Ủy quyền brơi kơ mă năm. Mơ̆n lĕ tui mă hŏ, tui yŏng tui mă, tui mă năm, tui ơi Răk, tui ƀing tui jăk, tui tui lĕ ƀă. Ngă ih ƀă. Jang anŭn mơ̆ng đảng, jang anŭn ta săk lĕ tui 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 tui.